de nuevo lo mismo. Hospedarme cerca de mis manos, rehuir de mi voz, intimar con la sospecha. Cuando menos escuchar un ruido y llamarle a esto de alguna forma, ¿cómo decirlo? El texto se encuentra mutilado. Nada se hace en los labios y prefiero permanecer así, amarrado al espinazo, esperando al tiempo, esperando que algo sea nombrado con la mano. A pesar de todo, a veces caen palabras que me gustaría fuesen un inicio, que me arrastraran fuera de este vientre materno donde permanezco después del saqueo universal. Por esa gran ventana por donde rasgué el vientre del saqueo universal, escuché las fiestas de las lenguas suicidas. Quise taparme los oídos, pero mis manos eran un gigantesco cordón umbilical amarrado a un cuerpo muerto. Quise cortarme las manos, quise gritar para no salir a esta fiesta que babeaba diluvios y sal, pero preferí quedarme tranquilo, flotar ese nido húmedo de vino con que ella me alimentaba, y dejarme así, anclado al silencio, con esta alucinación histórica que me golpea el estómago. Así supe que mi madre era una borracha. Así pensó esta resaca histórica, laguna de palabras, con ganas de vomitar un mundo rancio que llevo por dentro. Zapatos femeninos, también las palabras. Mi voz era apenas una pequeña pisada, un sonido lejano, y me dije: si tengo que robarle el placer de ser mito a la muerte, tengo que advertir que vengo entre el fuelle y el será, porque no hay nada mejor que hablar solo. Conviene cantar, conviene mirarse como un sueño y dejarse llevar fuera de este comienzo que parece una bienvenida al olvido. Entonces me repito: los nombres son exilios, son simples murmullos sumerios. Y soy yo una grieta en el barro fuera de este mundo. Soy yo y no otro que caminará desnudo comiendo tierra mientras vomite soles y murallas. Soy yo la herida abierta del saqueo universal. A mi madre le dicen el saqueo universal, a mi padre el bastardo, porque los dos son negros como el petróleo y son bellas constelaciones de cisnes blancos que adornan el cielo. Que el ruido entre mis manos tenían colmillos que me hacían sangrar. No había quien contarle que en ese mundo las calles eran millones de libros desparramados en un llanto incontenible de lágrimas. Y sentí que estaba escribiendo barro en el barro con un lodo que tenía demasiado de mí. Mis heridas parecían dibujos que hablaban de esa primera pérdida del saqueo, y me sentí un rey navegando en esas calles despidiéndome de vivos y muertos,
Me vino ese sueño y supe que era dos tercios poeta, supe que era un tercio mortal, supe que era la perdición, supe que mi nombre era Gilgamesh. Lo demás está perdido.